Shalom, horas madihita, nama dohoti parmingguata, di bagas joroni akabimping mampang sadarion, tarlubuwi ma di ruas natongon di ombasod dope mandohoti parmingguan sadarion. Debatama nama dongani hita. Amin. Tapuka mapar mingguata marindi mahita sian buku ende nomor 10 opat. Puji kamu, ya
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Nunga tibuhian di ida rohakku Jahoba, ninna ibana do, haholongon saliling-liling na hubain makaholongi ho, dibaini hutaiti ho marhite-hite dengan bahasa haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata pargogo na satu dosan. Saya lehon jala patubu madihami hapor siao nasitong. Tabai mahapor sia nami ganupari. Asalam tugu. Lehon madihami holong ni roha na somar pagaci. Asa holong roha nami dihodohot di dongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon na mangulu. Asa marlas ni roha hami mambain lomo di rohami. Saya oloi mapangiduan nami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata, patik pau paton. Ingot hamu ma pabadiahon nari minggui, dina ono mari mahamu ula hamu nasa siulaumu. Alayang goari papitohoni, ari paradian ni Jahoba di Batam doi. Dang jadi homangula anggo disadari manang anakmu pe manang borum, manang naposum lahi-lahi manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi pangisi ni huta ni halak na mengebati hutam. Ai dina ono mari do di topa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di hari papitohoni. Di baini do baina di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradianai jala di parbadiai. Dia do lapatan nai odo ikon di habiari rohata de bata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar nasian hata ni debata. Ikon badia do hata ni debata di rohata. Jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot maguruhon. Sama ni mah rap mingang gidogogo mahita suatu ata lau mangulahon na humbar tu patik nai. Ale Tuhan ni Marede hita. Allah
Ale Tuhan debata amanami para sirohana somurung. Napungo dohami di jolom martang yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godangido. Saya si maroham mida sandok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami. Asamu baroha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan si pangulu hami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasasani dosa. Songonod doha tani Tuhan Jehovah. Nung apola hupasi siaka pangalosim songonobun. Jala songonobun manorop akadosam. Saya mulak mahotuau ayau dosi paluaho. Hasangapon madedebatana dikijang. Amin. Hatani debata nagabe turpuk ni hari minggon. Imanani enet sian Matius bin Duonom ayat 25:1-34. Matius bin Duonom ayat 25:1-34. Tajaha mamarsikat sorin. Ayat 25. Alani ido baina hudok tuhamuna. Unang holson hamu hosamuna sumarihon si panganon. Manang daging muna pasarisari para biton. Dang umarga hosa sian si panganon, dang umangat daging sian para biton. Ise hamu marhuaso pagadahon nari-arina nanggo saasta ganjangna. Anggo tungsian pakolsohan ni rohana. Au mandok tuhamuna, garisi salomo, uju di bungaran nia sangapon nai ibana, gari soma make songon bunga-bunga sada. Asa molo songoni di perpuluh debata, di duhut-duhut na diladangi, na jongjong songon sadarion, na tupar di turuni masyogot nai, lam hamu ma, so pangasoni. Oe hamu siotik hapur siau. Atong unang maholsoan rohamuna mandok. Ahama panganon nami, ahama inumon nami, ahama para biton nami. Akas belebego do makar koton salhuna sisawani. Diboto am
ido na urikot akadiamu. Sai jumolo malului hamu harajone debata dohot hati guranna. Dungi tabahonon nado sude akau deng tuhamunai. Atong unang mahol sohon hamu ari marsogot. Ai sarionon ni ari marsogot do narikot disi. Sai do molo manasip sunah. Songoni masahatna martua donatu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Taha tidak ko maha porsiao tai, songonahina tidak ko nidong atas ha porsiao di sandok portibion, rap mahita mandok. Au persea di debata Jahoba, ido ama parguguna satu dosa, natino palangi dotan. Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinupon si Maria. Andorang sabubua ido toata Mana birnit di pauman silatus nama tetar pajar do benahe sila na tuat tur nama lamulu di hari patuluhun nama itu surgo au puji samun di bata Jawa anai pargogo na sodusan di simai mana pai langsung mangumui alak na mangulu dohon nama au porsea di porbadia jalan dong sada uria badia uria atau pani alak Kristen akan abadia do biasa dosa do diatai namando mulak mangulu sogot daging halal no mati do dia amin. Tabegi mai de pujian sian seksi ama.
tabege matikting nama sadi huriata. Tes. Shalom. Oras madihita. Tabige matiting ni huriata di bagasan mingguon. Na parjolo guarne minggu tu saderion ima minggu patuluhon dong trinitatis doho topik saluhut do deramoti debata sada Musa 20 sada ayat 2 sahatu ayat 20 sada napa duahon persembahan diakoni sadarion minggu 21 Juni 2026 di parminggu pukulon pitu berbahasa Indonesia pukul 30 bahasa Batak doho pukul 10 itu ibadah sore tapatu pado pilihan amplop diakoni laho mangurupi pakobasion diakoni huria alani tapasa matiki marsejalangan dung sipul permingguan napatuluhon padidion nabadia sadario minggu 21 Juni 2026 di permingguan pukul 30 berbahasa Batak duk pilihan paduahon di patopado sakramen padidion nabadia tu dua halak danak sada bawa sada boru sian sada keluarga warna sida tabereng ma di lembar warta na papaton pendaftaran marguru malua tahun ajaran 2026-2027 pinabotohon turuas ni HKBP Mampang Perapatan nunga dibuka pendaftaran parguru malua tahun ajaran 2026-2027 jala dimulai kegiatan belajar mengajari di hari Minggu tanggal 2 Agustus 2026 turuas nanang mendaftar gabe peserta asa mengisi formulir dengan membawa fotokopi surat terdiri, akte kelahiran, jala di pasahat ma tusituawik, paling lambat sadarion minggu 20 sada diulang, paling lambat minggu tanggal 10 Juli 2026. Jala hari Minggu tanggal 26 Juli 2026 duksiduk per minggu pukul 30 naing patupaudo pertemuan calon marguru malua tahun ajaran 2026-2027 rap dohot natoras dohot pengajar na palimahon donor darah seminar dohot pemeriksaan kesehatan Kobartu kegiatan Kotilon do tahun transformasi di tahun 2026 patu paun ni panitia Gotilo do rap dohot seksi kesehatan ni huriata aksi sosial donor darah dohot pemeriksaan kesehatan ima di hari Minggu tanggal 5 Juli 2026 dimulai pukul 1 pukul 10 tolu WIB maringanan di gedung sekolah Minggu Batu Bata sekolah minggu kecil. Pinabotoma tu sudah ruas ni HKBP Mampang Perapatan nanaing mendohoti kegiatan non asa boi mendaftar marhiti panitia inang situarina boru samosir nomor handphone terlampir nyonya nenggolan Betty boru simangunsong nomor handphone terlampir alani dipangido Parsitutuan ni ruas ni huriata HKBP Mampang Perapatan laho maddoho tisa. Napaonopon rapot panitia Gotilon doho tahun transformasi sadario Minggu 21 Juni 2026 pukul 12 WIB maringanan di gedung serbaguna di Patupa do rapat panitia Pesta Gotilon doho tahun transformasi tahun 2026 ni HKBP Mampang Perapatan. Pinabotohon tusude panitia asaria madohoti rapoti.
napa pituhon persembahan kasih tajalodo silehon-lehon sian Josephine Borusiagian nama rumakon bunga altar tahamulatehon ma silehon-lehon nani leon nasida anggiat bui dipakai aka na marhaporluhon na pawaluhon jadwal kegiatan tengah minggu aka jadwal kegiatan perpunguan di persitongan di minggu buima taihuton hobarnong diaturhon di wartata nomor sia pertanggengan week di hari Selasa tanggal 27 Juni 2026 mamuka siap pukul 10 sia 30 wib atau paut tado pertanggengan week di week sada di Bagasni amang keluarga S Simangunsong Boru Sinaga di GSG di Wek Tolu di Bagasni keluarga Situa Wek Tolu maringanan di konsistori Wek 5 di Bagasni keluarga Amang R Purba Boru Pardede di Avoka Hills Residen Kapling A6 Jalan Pinding Cipedak Jagakarsa Rap Mahita Madohoti pertanyaan ini secara khusus di ruas ni Wik Sada, Wik Tolu, Dohot, Wik 5. Nomor pasapluhon kunjungan gerejawi Sadario Minggu 20 Juni di permingguan pukul sia 30 bahasa Batak. Diulang di hari Minggu tanggal 20 Juni 2026 di perminggu pukul sia 30 berbahasa Batak rodo punguan sian seksi Naposo Bulung AKBP Duren Sawit naniulihon ni Amang Padita Nixon Rudi Anto Samosir MTH Jala Patubegehon Kor Puji-Pujian Donasida di perminggu pukul sia 30 berbahasa Indonesia Laos diuduti dohot ramatama dohot seksi Naposo Bulung ni HKBP Mampang Prapatan Duk Sipul Kebaktian di GSG Pasapul Sadahon Bajar seksi remaja Hobar tu pangolopon program kerja seksi remaja Alani Sadarion 21 Juni 2026 dohot Minggu 20 Juni 2026 Naing di Patupado Papunguhon Dana Marumang Bajar Duk Sidung Permingguan pukul pitu doho pukul sia 30 pasapuluduahon titing marbagas titik paduahon Naing Majalo pasu-pasu parbogasom Joseph Ro Parulian Siahaan anak Niamata M Yunus Siahaan nahinan Tubu ni Inang Norma Tapubolon nahinan Ruas Nihuria GKI Kebayoran Baru Dohot Orwana Nurmala Tapian Elizabeth Sinaga Boru Niamata Mangasal Sinaga Tubuni Inang Nuri Borus Tumorang Ruas Nihuria KBP Mampang Prapatan Wek Sada Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 27 Juni 2026 pukul 8.30 maringanan di HKBP Mampang Perapatan tuhatama nama masu-masu ulaoni pasapulu toluhon ruas nataba mamuka Sadario Minggu 21 Juni 2026 gabe ruas ni Huria HKBP Mampang Perapatan amang keluarga Situa Purwanto Pandapotan Sianturi AMD Dohot Inang Alfide Mas Dewita Sihombing SE Dohot 2 Yanakon Nasida Sada Bawa Dohot Sada Boru Nasida masuk di Wek Opat Pinangido Majo Asa Jongjong Nasida Mulai Amang Hudul Mahamu Nomor 14 Ruas Namar Sahid Tabuan di Bagas Tangyakak Akaruas Namar Sahid Atani debata pasahat madalam mutu jaho bajalah haposi ibana Paturehon Psalm 37 ayat 5
Pasaplimahon na marulang tahun, parhalado dohot ruas, pasahaton, selamat ulang tahun turuas ni huriata na marulang tahun di bagasan saminggon, di dok hatani debata, di tangan nasyamun do gajang ni umur, jala di habirang na do hamoraon dohot hamuliaon, udah tulu ayat saplonom. Na marulang tahun pardonga saripeon, parhalado dohot ruas, pasahat selamat ulang tahun par saripeon, turuas ni huriata na marulang tahun, di bagasan saminggon, di dohata ni debata, alai di jolo ni saluhutna, masih haholongat situtu mahamu, ai dihukupi haholongan ni rohaido, gudang dosa. Sada Petrus 4 ayat 8. Parhepengon terlampir. Akapelean hamulateo do nasing, nasujinaha di titingon, taida madi arota sacara nadong dihita. Songoni matiting ni huriata di bagasan saminggon, tuhat tama nama masu-masu. TBG ma di pujian sian kur seksi perempuan.
Uhut papungu pelean na parjolo, maredehita sian bukan di nomor 710 ono. Di
debatana sumurung sian salut roha, ima mengaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras mahita salutna. Atani debatan agabe barita nauli di parmingguota sadarion, tersurat di Sada Musa 20 sada, atau Kejadian 21, ayat 2 sahatro di ayat 20 sada, ta paihuti hutma asa hujaha di tonga-tongatna. Sian Sada Musa 20 sada, ayat 2 sahatro di ayat 20 sada, songnoma didok disim. Jadi dung lambalga poso-posoi jala sirang susu, marharwan bulum masih Abraham, diari nasirang susui si Isa. Dungi sai di ida si Sarama anak ni si Hagar boru Misiri, na tinubuhonna di si Abraham mangarehe. Jadi didokma tu si Abraham. Pabalima hatubanon rabdohot anak nai, aidang manean anak ni hatubanon rabdohot si Isak anak ke. Alai sogo si tutudo rohani si Abraham dihatai ala ni anak nai. Alai ninda debatama tu si Abraham. Unang sugoroham taringot tu dakdanaki doho taringot tu hatubammu. Tangihom masudi nanidok ni suara ni si Sara tuho, ay marhite-hite si Isak do targoar diho pinopar. Anak ni hatubammipe bainok kudo gabe bangso, ala pinoparmu ibana. Jadi dipasugot si Abraham manugot nai hehe, dibuat ma sagu-sagu dohot aek sa tabu-tabu, dileon mai tu si Hagar, di pasadakon ma tua barana, dungi di palawai bana prap dohot danaki. Jadi lau mai bana hape lilu do di halongonan Berseba. Jadi dung suda aek sian tabu-tabui, di papeak ma dakdanaki tu toro ni rabamet-met. Dungi di paholang ibana lau hudul arga sasior siani, ainin nado dang tarpeidaida au danaki lau mate. Jadi saya hudul ma ibana todong siani, huhud dipangiar suarana jala tumatangis. Jadi ditangihon debatama suara ni dakdanaki, jauh-jauh ma suruan ni debatan sian banua gijang di si Hagar, ninna memedok ibana. Ahadiho ale Hagar, una komabiar ainunga ditangihon debatan suara ni dakdanaki sian hapiahan nai. Hehemaho, pahehema dakdanaki, jala togu ibana dohot tangamu, ai bahenokku do ibana gabe bangso nabulon. Dungi di patonggor di batama mata ni si Hagar, gabe di idama sadamual. Jadi lau maibana mangguhi tabu-tabui dohot aek, jala di painum dakdanaki. Dungi ditupak di batama dakdanaki magodang, laus maringan ibana di halongonan, diulama parsioron. Jadi maringan ibana di halongonan parang, gebi dibuat inanaima sadaburu Misir, baen jolmana, songonima saatna. Akahamu dengan saha porsion, na debatan ataha porsiai, dada holan debatan namanopa, alai dohot dotong nang namar mudu atau memelihara ngulu ni saluhut namar hosa na tinokpanai. Jalasian ido hita macai longang sasitong na di urutan-urutan penciptaan na dibaritahon di Sada Musa sadai. Ala samolota parwau disi
takasdo dukon laut dan darat di toppa de bata dibaen aka deke asabui mangulu di lauti dungi di toppa ibana muse aka benda-benda penerang, kemudian adong aka tumbuh-tumbuhan, baru biasa adong aka binatang di harangan dohot aka durbiak jalana perpudi di toppa de bata jolma. Jadi macai tekas sian urutani tabereng macai bisuk de bata dakolan sekedar manopa alai nunga tekas tong nang cara ni de bata lau memelihara ngulu niaka natinopana lumubi mas secara khusus taki nakita dokon aka namarhosa. Jala alani berarti mulo tajahanakin sian Matius onom ayat 25 satu ayat 33 nang pe dihunjuk Yesus disi hola contoh deui mulai digoar burung di udara, bunga bakung di padang alai tung saluhuddo akan namarhosa di sarihon de bata. Nang ternyata jolma pe dakolan akan naporsea dohot akan nagurjuroha na di sarihon de bata alai sude jolma do di sarihon. Misalnya gabi adong istilah natagoar kamen grace mulut tajaha di Matius 5 ayat 45 berkat-berkat yang umum. Na pinasahat ni debata songon mataniari dohot udan di toppa debatai di parade debatai jala dilehot doi tuhalak akan naporsea dohot nasoporsea tuhalak akan naburju dohot akan najahat pe dakya dope hubegi mataniari i gabe holam mataniari ni halak naburju manang gabe holam mataniari ni akan naporsea alai tu sudido mataniari di leon nang udap petong dosong niate hujan tak pernah kita ketahui hanya kepada orang-orang yang percaya di pasahat debata udan alai tung tu sudido imana tagoar gabe kamen grace berkat-berkat atau anugerah yang umum. Hobartusima tong nang tema ni jamitatta di bagasan sedarion pemeliharaan Allah yang universal. Kata universal sian bahasa Latin universalis artinya umum. Semualah katakanlah yang diciptakan Tuhan ini dipeliharakan Tuhan kehidupannya. Termasuk sada contoh siani na tebegi di bagasan turpukon. Marbocir sian na adong sautik masalah di keluarga ni Abraham. Ima taringoto si Ismail dohot si Hagar na dianggap oleh Sarah nakin gabehira pengganggu tu si Ishak anak perjanjian ini. Memang mulut jahat di ayat 2 kan ngunga disapih katanya si Ishak jala alani i gabe dipatupa sada pesta. Tadok majolo misalnya kalau ini gambarannya adalah seperti orang menakita nasirang susu, kan? Berarti nunga mulai bertumbuh besar dan akan beralih tu makanan keras. Jalaon di pesta do harwa dinasida, ai pola didokon haruan bulot do nakit di patupa si Abraham. Ala naung bertumbuh besar, jalan naung sirang susu atau telah disampih anak nai. Di patupa bana sada pesta. Alai terudut domuse adong sautik masalah di ida si Sarah. Ala dibereng bahwa si Ismail nagabe anak ni si Hagar on alai natong do anak ni si Abraham nang pesosian tubuh ni si Sarah nagabe jolmana na resmi sian debata dipakai hata ala sai direhei si Ismailon nina ima si Isakin ujungna gabe adong saran manang pangiduan sian si Sarah nakin asa diusir ma si Hagar dohot si Ismail. Memang taida sahirana so dengan pangalahoya teh sian si Saraon. Alai na pasti gabe sada cara mai anggiat adong kedamaian mungkin mulu sada jabu na martib di doguar na teh mulu sahalak suami dengan istri 2 orang tinggal dalam satu rumah agak susah do rabu merdamia teh. Alai hiadu binigi cerita ni alap Batak
guarna Raja Dami. Yang itu kamu tahu cerita nih Najulu tentang Raja Damion. Ya istrinya puluhan istrinya. Alamulu tinggal di mana di Sadahuta, menguli di mana isi. Jalahyaru di mana tinggal memang nang di hutan nami. Songne kan. Jadi ternyata budu saja bu sudah nang sampai marsapulu sada, nang lubi rasapulu istrinya. Budu merdami bana gabi di guar di mana Raja Dami. Ala budu sudah merdami dami, aka istri non dang pola dong nang aka persaingan. Ala yang ternyata sekarang si Saraon yang ala sai direhei di guar nakingan si Ishak gabe songon nasuguru hani si Sarah dungi untuk melindungi anaknya jala supaya tetap perjanjian Tuhan itu adalah kepada Ishak, maka dia sarankan yang seperti itu. Dakola kita na songon nasutabu mabigi bariton alai doho dotong nang si Abraham pe agak sebal katanya hatinya mendengarkan permintaan daripada Sarah ini. Nah, amang inang dari kita majolo perjolo nakin sian et walu adong harwa bulun marlas rohana sida alai toradong dotong nang selot sada persoalan. Jadi di antara sukacita itu bisa saja memang langsung muncul pergumulan-pergumulan termasuk persoalan na songonon. Sepertinya memang menjadi sangat alamiah, kita alami juga dalam proses kehidupan tahun. Rolas ni rohai puji Tuhan alai adong bitum nang aka si pergumul honota di paluas debata masai di bagasan ngolutta. Hidup ben nagawe sa sitongna molot tung adong pe aka las ni roha masa di bagasan ngolutta ikot tong dong nang tagam rohata bahwa dakkolan las ni roha na terus menerus terjadi di bagasan ngolutta. Saya dong dotong nang aka pergumulan laos alani pergumulan ni bodo tabo totong nang songod dia mahita bersikap ang giat niyan marhite sikap tanah jelas boy tong nang hita menyerahkan diri tu debata. Nah dito ngani persolani masonari campur tangan tu hatta di dogma tu si Abraham unang pola songon na segoroham di hata ni si Sarai paluas maibana lao ala sari honokku dotong nang narikot di ngulu ni si Hagar song ninang di anak na si Ismail. Bainokku di bana bangso na bolon, jalasian ibana betong nang marpinopari doho. Ima berengota, songon dia debata tong nang manarihon, dada holan ngulu ni si Abraham si Sarah doho si Ishak na dipelihara debata, alai doho dotong nang ngulu ni si Hagar si Ismail, jalataida mei songon dia ma debata carana lau marmuduhon walu nasida. Nakin sada tabu-tabu do diperlengkapi Abraham si Hagar nalau mardalani. HP di halomonan lilu manasida. Itu cerita ina tebege. Ujungna habis matong nang na aek nasian tabu-tabui. Apa yang terjadi? Ketakutan, kekhawatiran yang luar biasa bagi Hagar. Ujungna di pihak manakin si Ismail diturun ni sada Rabbana Metmet. Laos di paholang ibana madiri nasi disiani dia agak menjauh katanya Hagar ini. Karena apa? Dang terpaidaida au anak koki gabe mate semuni. Jadi berengotam masuk ibana tu situasi yang sangat sulit. Ala itu matangis di ibana di keadaani jalasiani mataida barohani akka ina nama kuling mate. Ai biasana songoni dua te. Allah do sipata unang petaho mangan au asal mamangan ya nakoki. Alai sipata Allah do binereng jolo di paluas akai natema jolo anak nai mangan dung lubian no baru biasa dialang inange. Jadi boy do dang mangan natoras asal mamangan ya nakon. Apalagi molo lagu ni halak Batak kita hubungkan anak kokido hamorao diau nang pesuboy mardiha-diha au marmas dohot marberlian songo nakadongaki alayang go kana koki dang jadi hatinggalan martibako naka donganna adong dohida memang gabe ina pe sattabi rupani gabe tambah gemukna ala say parpudi mangan inange tarsongne rupani ya kadung di ileo sudi mangan anak konon hape adong lobi dia kapiring nai jadi Roma inang omadokon tahe siang nei si panganonon ninna gabe di panggal tupor rupani olo do gabe sipata
akayanak pon marniang alai molo aka aka inang rupani olo gabelam tabba gemuk satabi ate aka inang ate onang tak sesudi merlaku ya te kan alai ima merasa sayang sekali kalau terbuang makanan ini ujungnya gabe dong ma aka ina na songoni memiliki jiwa na songoni doalana lu jadi etong na mangulai atari rupani ate kan nah ima tabereng perjuangan ni sahala ina apalagi na taida nakingani satabu-tabu do aiki HP ternyata nunga habis di padang gurun halongonan berseba na di guarnakin dan adong si pangano do tekan asing tapi ternyata anak ini pun walaupun tanpa suara dia juga berseru ternyata dan Hagar juga tumatangis. Apa yang terjadi kemudian? Ternyata dan tangis ni si Hagaron na mendapat perhatian si debata perjudu. Alayahado dibegi debata do ni nakit ditangi do suara ni danaki. Ada kepedulian yang luar biasa siat Tuhan. Suara ni dadanak nasugudo pen mengucapkan sesuatu. Tapi ternyata Tuhan mendengarkan perkataan anak itu. Lalu kemudian dia bertindak. Peduli Tuhan tay. Hidupan gabe di patonggor manina lakin mata ni si Sara dungi gabe di ida bana ma adong sedesumur. Coba amang inang bagaimana luar biasana panarihonon itu hatta di padang gurun nosodong manang ahahian alai budo tong nang di parade di bata di bagasan ngulu lau marpanarihon. Luar biasanya saya pikir di perjalanan selanjutnya hala Israel pemangadopi nasongoni duate di padang gurun yang gersang yang seperti itu merdalan 40 tahun di padang gurun tapi yang sepertinya tidak ada sumber-sumber kehidupan dipelihara oleh Tuhan jala suksuk dotong nang si panganon di parade debata di ngulu ni bangsa Israel. Hanya persoalannya sekarang bahwa ternyata bukan tergantung seberapa banyak yang kita miliki menjadi jaminan hidup kita. Nah kit diberangkatkan si Abraham hola satabu-tabu do. Alai ternyata gabi adung sumur na dipersiapkan oleh Tuhan. Itu sebabnya kita sebutkan selalu bahwa jaminan hidup kita dan saya tergantung tu sadia godang manang sedia saotik na tapeo. Ada orang merasa oh akan safety lah kalau investasi saya, tabungan saya sudah banyak saya simpan. Tapi ada juga orang yang merasa hidupnya terancam karena hanya memiliki sedikit. Molo di Bibelka siang perjanjian lama, perjanjian baru, rekod dotong nang pau sorot-sorot tay. Adung do sahala ina sarpat ninate kan mameop otik itak dohot miak di buli-buli. Kemudian datanglah imam atau malim menang Nabi Elia pada saat itu. Dipangido ibana mah. Dipangido mah asa di leononna aek tahu dohot kemudian di parade roti. Ale rodong ina sarpatum madokon. Ai puhadu perjadina. Hola sehalimangan memahami rab dohot yang nakaku anamar subas-subanon. Dukulopa anoni mangak kami dungi mate mahami. Alai ro Elia madokon dahon. Baik jolo diau. Jalahata ni ina sarpati di dok ibana alaho madokon. Fuida na posoni debatado ho di patupama. Ana terjadi manginang? Ya taboto do ceritai bahwa itak nautikidang olo sudah minyak nautiki pedang olo kering gabe dipermudu debatado nguluna sida sepanjang musim kemarau. Alayadong do di perjanjian baru sahalak perumpamaan Nabi ini Tuhan Yesus. Ima sahalak namora. Usahanya berhasil. Lalu dia mengatakan saya akan buka lagi lumbung-lumbung dan akan saya isi di semua menjadi bekal hidupku. Dungi dohonok kuma aleto dikku sonang maho ainu ngarada sude ngulum alain na romain na suara seben wagijang namora boronginok ku buat hosam ada terjadi bodoh artaneta he maniopi asal nang mata ibana ndak bisa juga. Nah oleh karena itulah maka saya sebutkan tadi bahwa memang tidak tergantung kepada sedikit atau banyak yang kita peroleh menjadi jaminan hidup kita. Tapi jaminan hidup kita itu tergantung kepada pemeliharaan Tuhan. Dari dunakina terjadi di padang gurun sungoni ternyata naswadokian gabi adong.
Adong di sisa demual nagabesian itong nang cara ni si Hagar lau mangalihon minum anak na dohot mempermudu. Luar biasa kalau ada seorang orang tua, dia hanya guru SD, tetapi kemudian istrinya hanya ikut suami, tersoni duta boto ala petani dot tungalai mulo istri ini pegawai na julu digowar ikut suami do. Kan itu kan? Alai pitu ya anak konna. Sedia magaji ni guru SD. Ahma pacaria pola siap pertanian taduk majolo-molo songo dihitado. Alai buasa bui sarjana sudina pitu. Sedia dona terjadi. Buasa bui terjadi. Ala persisoloto nomor Tuhan. Jala disarihon debata. Nah oleh karena itu memang sekali lagi banyak cara Tuhan untuk memelihara kehidupan kita. Bahkan suara anak tadi pun didengarkan oleh Tuhan. Itu banyak gabe sasitongna dan bui hita tongnang ahar warna ya menganggap remeh ya. Taringot tu suara, taringot tu tangiang nya kedadana. Jala dihuriaton ubana gabe tongnang di pamasa akapadidion tudak dana. Ala doh dotong nang nasida marsuara memuji debata pasahat pangidoan na tu debata dang ikut jolo paiteo jo asa gabe dewasa pe basa, baru biasa bui targoar gabe ruas na memiliki hubungan yang penuh dengan Tuhan. Anak-anak kita juga perlu dilatih bagaimana mereka bersuara jika mereka jadi sehingga mereka juga turut mendoakan orang tuanya. Mereka juga turut mendoakan apa yang dia butuhkan kepada Tuhan karena suara mereka ternyata diperhatikan oleh Tuhan Taido. Jadi si pata na hurang gugudo hita martangi yang barangkali menang nasopos doro hatta namar Tuhano na gumodang dora barangkali ungut-ungut sian rasa syukur kita. Mula di Matius 6 nakin tadereng di Matius 25 onom ayat 25 1 24 ahiro kotahe ciri ni ise do nasai kuatir. Mula di hatani itu hatai didokon akan hurang na porsea. Jadi salah satu ciri dari orang yang tidak beriman adalah khawatir, lalu kemudian muncullah sumut-sumut kemudian. Ala ikon pos doro hatta sasitongna di panarihonon itu hatai. Jala perlu tuson ima mata rohani yang dibukakan. Itu sebabnya di Patonggor, di Batama, mata ni si Hagar, asabui di ida sumber-sumber ni kehidupan ni di bagasan mulutta. Terkadang nasai fokus do hita tu penderitaan dan boy keluar hita siani lama mereng pasu-pasu di debatana di parade ujungna gabe gulap masudi gulap ujungna gabe natatagam ima hamatean nama di tengah-tengah krisis orang langsung berpikir panik orang langsung mati nama hita dan adung bisi panganon manang naa tapi ternyata buka dulu mata rohani kita untuk melihat bahwa Allah itu memang begitu memperhatikan keadaan kita dan dia menjamin tuk do cara ni debata meragam lau mapermudu ngulutta dan persoalan na borati di tuhata hidup naga besipata sa sitongna di hatan itu hatai perjolo-jolo bangun haporsiaun hubungan relasi kita dengan Tuhan asa takas ta ida songon dia debata marmuduhon ngulutta odu posnya roata manginang. Bila Tuhan pernah memelihara hidup kita, menyertai kita sampai titik ini, maka ke depan juga kita tidak perlu khawatir. Karena apa? Karena Tuhan sudah menolong kita di masa lalu, maka kini dan masa depan juga adalah urusannya Dia. Manang di bahasa Indonesia tadok masongonon. Jangan pernah khawatir tentang masa depan, kecuali dirimu meragukan perbuatan Tuhan di masa lalu yang memimpin kehidupan kita. Kalau kita percaya bahwa Tuhanlah yang memimpin kehidupan kita sampai sekarang, karena Dia adalah Allah yang tidak pernah berubah, maka Dia juga akan menyediakan berkat-berkatnya untuk kita. Nah, perlu imanakin tonggor mamatani haporsiot tamarnidei, unang digulapi kekhawatiran, unang digulapi oleh rasa takut, unang digulapi oleh masalah-masalah pergumulan nadong, unang tormar pikir taringo Tuhan matean. Dongam madokon hamatian ina pasti dui. Pasti itu tanpa harus kita undang pun. Kalau sudah saatnya pasti terjadi juga. Alai berpikir hidup manarihon ngoluta rabdohot debata. Pasahaton ngoluta rabdohot debata. Jalanakin dang apalah di beda-bedahon. Ternyata ada kolasi pangano di paradi debata. Alai gabe menikah domuse si Isakon. Jala gabe naing dibain gabe sada bangso.
bang Sunabolon. Mungkin sianima keturunan Sunari, Ishak ninna sahak matu Israel dohot titaon, alai Ismail gabe keturunan na maragama na asing na tagoar. Tetapi semuanya sebetulnya adalah dalam pemeliharaan Tuhan semua. Ido benagabe nang hita Sunari mabuka pakirimota. Asa marhiti sianipe hita tong nang borhat. Bahwa memang ketika Tuhan juga peduli dengan kehidupan orang lain. Lagu buku deta nakin nga menghantari itu hita, ya. Asa gabe pasu-pasu hita tu halak na asing. Alah bahwa molo debata peduli tungulu ni akan terpinggirkan. Tungulu ni halak na dibagasan ancaman kematian. Maka ini menjadi tugas bersama kita juga sebagai orang-orang yang Tuhan berkati. Lasrohata amanginang. Molo dibagasan sedarion adong amplop diakonia. Luar biasa dosa siptom nang. Mulu di gereja-gereja na asing binereng tak pula di pintu masuki dibain amplop diakoniaon. Ale langsung tujulu do di patupa. Ang giat nan sudi tergerak lau mangalehon rohana mengurupi akadongan na dangol dongan na pugos. Bayak ko luar biasa do mulu songon na huangkat tamu huriat HGBP Mampangon. Aku juga bisa salut juga sih. Sebegitu jemaat kita hanya 260-an sekian, ya kita memberikan diakonia kepada orang yang sakit saja teh, obat ras teh mana 500.000 kepada orang yang sakit jemaat kita. Paket duka kita beri ada 3 juta barangkali kalau saya tidak salah. 1 juta, 3 juta, luar biasa. Sian ke gereja na asing mulai dibadikon hanya 250-300.000 di pasangan tuakan nomor sahid. HP kita mampu memberikan yang molo siap persembahan itu tidak mungkin. Ngabui mari itu kita kamanginang. Ale ternyata adong do di patu pahuria ta amplop diakonia. Jala na menarik memang tongdang huria di huria na asing na binereng dung di Jakarta uniba. Kalau ada anggota jemaat kita yang berduka, sudedo papungu ilu manetek tu sih. Jadi dak kulas cek kuria. Alai di patupa do ilu manetek di bae matong nang kotak sosial di Pudian. Jadi sudah ruas di huria tergerak lau mangurupi. Ilu manetek nasongono. Ai bayaku kita mang ai sugari sudah kita peduli terhadap sesama kita. Ia eksatetek nata papungui bodoh gawe balgamar lapatan. Nah oleh karena itu memang tidak boleh kita menjadi orang yang pelit. Karena Tuhan juga murah hati. Maka kita semua juga tergerak sasitong na lau mangurupi akadongata. Otik tapapungu alai lambal gadui idu hatania deta. Ia eksatetek na otik doi molo lam manetek lam mangalata. Berapa kalau kita kasih 2.000, 5.000 dan lain-lain. Tapi kalau kita kumpulkan ini semua menjadi gerakan. Ida hola mangurupi dongat tasapunguat dope. Dang dope songon tuhat tahun na mangurupi nang peso umat perjanjian. Tapi Tuhan sediakan juga di sermon hudok songonon. Ahita pe olo dope sipata tapa pulik-pulik dope. Molo adong namar sahit. Ai sedih. Ruas tadi. Molo ruas tado isuk kumuse dong atas sapunguat deui. Kan makin kecil kan? Ya kan? Dong sapungua muse dong atamargat tadon. Inna kan gabilam keleng muse. Ya kan? Dang lagi meluas. Molo songon di peristuani persoalan ni HGWP na julo sukudo. Ai se nomor dingin na. Bisa tanya bang. SSAD man na SAI inna kam misalnya kan. Jadi Allah si pata gabi sudat marholong ni roha iba ala susabarisan. Ya kan? Nam Omma sunari sesitong na kon kaluar do hitasian holan dak kula dirita. Tapi bagaimana juga sesama kita. Jadi luar biasa no molo di dia ruas ni HGBP Mampang Perapatan. Adong tetanggana marujung ngulu alai dohotong nang berbakti sosial. Itu sih. Luar biasa. Bahkan molo sosaha porsiaw pidohot tita raditok nang dirita gabe saluran berkat Tuhan mangurupi nasidang. Siani mahita amanginang boy keluar dak kulan kepentingan diri kita lagi alai kepentingan na luas. Hari Minggu tanggal 3 donor darahi akan dilakukannya. Audang nga 3 hari donor darah amanginang dang baranyau sotong gabi pingsan awan no. Aladang boya dang kuat jantungku melihat darah. Ngahya cerita inang pandita di sada week songone.
gabi masuk ai warna ruang darurat dautik ini. Ya, UGD. Ala dibuat mudaron untuk diperiksa tiki masa Covid. HP gabi keringat dingin hampir neng pingsan, ujungnya harus dipamasuk tu UGD. Jadi sini mau permudar manuk dua di luar. Ibu permudar manuk teh, ya ima permudar manuk. Dang bui mamereng naseram-seram tersong nih marupani. Tapi saya dorong kita semua, karena donor darah ini juga kita mendonorkan sosial kita juga kepada orang lain. Siapa yang merasa sehat dan kuat, mari kita isi ini, amanginang. Kesempatan luar biasa, pesta gutilon. Manggutil dohitanian, alai gabe berkat kita sediakan kepada orang lain. Pakai kesempatan ini. Nang perumah sakit nunakan menjual itu misalnya songoni. Alai hitam mengalehon dirita, ngulutta. Nama niru debatado hita disi. Itu sebabnya kasih itu disebut ilahi, bahkan Allah sendiri adalah kasih itu. Jadi kalau kita sudah melakukan kasih bukan hanya kepada diri kita, tetapi kepada orang lain juga, jiwa ilahi itu, kasih ilahi itu sudah ada dalam diri kita. Maka mari iman kita harus semakin kuat kepada Tuhan panarihonna, alai ukap dotong nang tangata, lau manarihon halak na asing, sekecil apapun pangurup yota, marlapatar dui, apalagi tu halak na sangat membutuhkan. Amin. Martangyang baita. Maulia tema di ho Tuhan nami nunga taruli hami di hatam di bagasan partikian wae. Panarihom oleh Tuhan di ngulu ni si Hagar dohot anakna si Ismaili. Lau si dotong nang paposorohan nami akana porsea. Pabuah hami pele Tuhan di sarihokodo ngulu namyon. Apalagi na setiap hari maju guarmu marhitiak katangyang nami. Sipata na seubal gado kekhawatiran ale Tuhan siana porsion nami. Pos di ruhan nami marada poko. Atong say patonggor ma si malolong ni partodion nami. Mata rohani kami Tuhan. Lau mangernida akka pabahinammu di ngulu nami. Aso nang mabiar kami mangadupi manang ahape. Alai huula kami maulaw nami sa dingga-dingganna. Ala pasu-pasuammu di gabi mual ni pacarian di hami dohot hinadenggan ni permuluan nami tujuluan ni arion. Mula perdenggan basa doho apele Tuhan jala sudido ngulu ni akan atino pamili sa rioko. Pakke manang ngulu nami akan aporsiaon. Nang majalo pasu-pasu siyako gabe saluran berkatmu. Gudang doa ka program di Huriamon dari patupa dalam nami manupahi akaulau para senyerohaoni. Di bagasan saderio Tuhan papungon nami do amplop diakonia. Asi maruham, ukap maruhan nami Tuhan lau marsileon-leon. Anggiat buitong nang marhite ipe. Tarurupiak kadungan nami na di bagasan parsahiton. Na di bagasan akka hamaolon dohot duka citape. Asa unak kolan sebatas sileo-leo sabing hupasangat nami tuho. Alay siyan nasarohan nami mahami. Ala ternyata muluhuta jahahami siyan hatami. Manang ise na mabay na dinggan tusada anggim akan namet-meti. Ternyata nama baik tuhodoi. Tuhan balganai hape si leo-leo nami di harajomu. Ala sadia pe hupasahat kami ternyata si benon nami tuhodoi. Asa marhite huriamot tuhak kami tergerak tong nang mangurupi dengan nami akan di bagasan parsahiton. Akan di bagasan sidangolon. Seunang mahalak nagabe hulit kami ala Tuhan. Apalagi sahat tu nama morso akapaso-pasong na hupasahat kami. Alay ukapom nami maruhan nami Tuhan. Tonggor masih malolong nami marnida akapaso-pasum. Asa balgatong ng pasahaton nami manupahi diakonia di tongani Huriamon. Tangya po namin ng kegiatan ni Pesta Gutilon dalam rangka donor darah. Dohot pemeriksaan kesehatan jaka arina nengro. Tuhan asiroham gari ho Tuhan. Durus mudarmu lau makokop pami. Hami dang apala sumoni dope. Lau mabayin hahi pason nami do musetong nang molo hu donor hami darah nami. Alay macagudang do na tarurupi na membutuhkan ni. Atong homale Tuhan majujui rohan nami tong nang lau mangula na songoni. Paborhat mahami le Tuhan di bagasak katam. Lau manopot akaw lau nami si kanupari. Say padao matutuk kekhawatiran siya nakaruas ni Huriamon.
Molo di paluaco kami mardalat dalam mangulu sangatu sunari. Di parmudu hodo kami suada hurang. Somuni dotong nang pos ni rohanami pardalana tujolo. Rabdohot nakanak ko nanilihomi. Say sari honom mudo narikot di kami. Atong pasu-pasu mga anak kananiulan niya manami nanami. Ruas ni huriamon. Say dapotan pacarion na dinggam manasida. Jala totong ale Tuhan dang marnasohot. Marpacohotan panarihomi. Say ukam madinggan ibasam di salut na karuasmu. Padao makahahurangan doho tapogoson. Alay say parmudu masaluhut na. Lumobi mulutong adong akay anak ko namin Tuhan naong selesai kuliah. Jalan na yung mencalahi aka ulaw manasida tujuluan ni Arion. Say patong maparkarejuan na tipakto na sida. Ho do na maboto Tuhan di dia kaulaw ni. Say patong malakanya kanak ko nami. Pasu-pasu katangyang na doot akasurat lamaran na dipatupape. Ala moloduk nga dibuka hopit tu Tuhan. Dangadong binabuhi manutupi. Sayang giat madapotan na kaparkarejuan at kanakon nami. Song ni manangali Tuhan molo tungadong aka siya ruas ni huriam. Na marsihol ni roha dia kapangiduan na nasalilingon. Mungkin dakko lang sekedar makatahirap dohot tope. Adohot akatangi sinang akasihol ni roha. Tungasi maruham Tuhan nami. Say paeleng masiparyongmu manangihon dohot mangelusi iditikina ang yatlam gada ha porsyon ni ruasmu jalalam bersemangat tamila mamuji pasangan guarmi atong penggeng saur matua ma akan atoras nami dison naong dipayhuti huto perdalan ning uluna sida huida hami dole Tuhan marhitek kesaksian ning uluna sida pe gabite ruan na paposuruhan nami may martuhat toko keluarga mang siadari rap dohot ina nami dison na mabuhan ni anak kun na sida na yung terdidi tokin nari. Tuhan, jak kumay kanakunon gabi penghuni di harajaw mo. Parbisuhi amang siya dari dohot inang. Lau mga jari dohot maparmudo na sida pe. Totong mapasupaso mo kananilo ni tangan na sida. Ina nami pedison ali Tuhan na toras na sida. Tabay malasiroha. Alanaong saut terjadi baptisan tua kanakun tupahopo na sida. So ni matong nangaka keluarga besar na tua-tua nami doot na sida kana marharangi pasu-pasu na gudang ma pasahatomu di ngulu na sida atuhana si roham tatap mana di bagasan at kaparsahiton leo matong nang keteguhan iman di na sida alam macam do caram lo mangalehon hama malumi itong sipatugo maha porsyon na pasu-pasu at kapangubation na jinalo na sida mulutong mulak pihami tokinari siyan bagat joromon ramoti mahami di kapardalan nami say parjupak kumahami dotak kanauli na denggan asa guklas ni rohanami di bagasan Arion. Say sama dosa nami mauliate diho di bagasan Yesus Kristus sami martangian. Amen. Mared mahita laos tapasah ma pilihat.
Masuk mahita tu padidion na badia, jalan atoras mangarade madi ingananna, mari de mahita sion nomor 146 ayat 2 dohot ayat 6. Martang yang mahita, alia manami na di Banua Gijang narodo hami tujolom mabuan akadak danakon, saya si maroham jalo manasida gabi anak komo, pasu-pasu jala pargugui manasida mangiahi hanguluan sugut, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hamu akadongan nama buan dagdanak sididionon tangihon hamu ma hatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portivion ni nama dok akesisianna pudai hamu masalugut bangso didi hamu manasida tu bagasan guarni debata ama dohot anak dohot tor di parbadia ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahuto nahoni tu hamu jala ingot masai nadong anakku dohamu ganu pari rasi rasaro azal ni hasianganon manang ise na porsia dohot ni didi dapotan hanguluan alay na soporsea hona uhum sugut. Tangihon hamu madohot hatani debatana tersurat di Evangelium ni si Markus. Adong ma akan nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay dipicang aka sisian na ima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogoma rohana di dogma. Loas samuma akadak danaki rotuau unang oray hamu nasida. Ay diakka si songoni dohara jauh ni debata. Natutudo na hudokot to hamu manang isepe anggo sosongod dagdana kibana majalo harajaw ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akadagdanaki dia pehom matangan natu nasida masu nasida. Silakan amang inang menyaksikan iman maka tidak kona porsiaon. Aku percaya 1, 2, 3. Naik ke surga. Persekutuan orang kudus. Atau ngalusi hamu mahatana husukutonon. Di pangidohamu nuaing di dion akadadanakon tu bagasan ni nahina porsiomuna. Behanau lodohamu mamudai anak munon asa diboto jala di huton nasida hatani debata. Naulo dohamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni huria Protestan
asa geberuas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahap mana sida tu debata hite marhite-hite padidion na badiay romaham. Ya. Ale Michi Lui Siadari Hudi di maho tu bagasan guarni de bata ama do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni to di parbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan de bata maho di hababongot mon tu bagasan harajaw ni de bata rodi salileng nileleng na. Amen. Masuk Mikael, dia mundur. Ale Mikael Lui Siadari Hudi di maho tu bagasan guarni de bata ama do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni to di parbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan de bata maho di hababongot mon tu bagasan harajaw ni de bata rodi salileng nileleng na. Amen. Ya. Sudah. Martang yang mahita, ale Tuhan de bata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungaw pasahat kami akad dan akot tuho jala di jakon hodo na sida gabe nakomo marhite-hite padidi na badiai asa masuk tuhuria ni halak Kristen na sida di tanoon jala gabe panian di hanguluan salileng-lileng na asi maroham dia kanatoras ni dagdanakon sai pergugui jala ajari mana sida manugu-nugu dagdanakot tuho asarap na sida taruli di aka arta ni harajom. Amen. Marede mahita laut jongjong mahita salutna. Tatang yakon mapiliata ale de bata manami na di benua gitjang hodo haroroan ni saluhut silelo na dinggan dohot na sauli basa na maliutus upasat tami masian na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uwab na hutyus di jalom pasu-pasu may jalaramuti asa uparhasyak kami pilihanon pati bulon na radyon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay maruhan nami marhite-hite to dim asalam hutadahami godang ni silewaleon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Oh
Aliaman namin na di banwagidjang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmu, say saut mulo maniruham di banotungon sungon na di banwagidjang. Leon matuhamin sa darion hanguluan siya pare, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dungan nomor dosa tuhami. Una kami to gihon to pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di padopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasorho madamena tu todim. Songonima amang inang ruas naulongi hami nungan selesai ibadata di pasu-pasu Tuhan tama jala diramoti perjalanan tamulak. Horas madita salutna selamat hari Minggu. Ke depan sana aja lah kita. Tuhita panitia pesta gotilota marhaduwu tu tikting naung di pasahat nakani di kuriata ruksipul ibadahon asa rap mahita tu gedung serbaguna asa tapatupa pangarapotoni oliate Hai patama diriku Tondimi